Enw ngerddi yw y tro cyntaf. Maen nhw'n gweud bod tro cyntaf i bopeth, ac eleni yw blwyddyn Christine am fod yr artherwydd cyntaf i beidio bod yn ddyn. Bach fel fi yma hynna. Ond beth am yr arwyr dienw greodd hanes heb ddim clod a'i camp yn angofiedig? Ystyriwch i'r rhain eriod? Pwy redodd ras o arlwyn gyntaf? A'n fwy na hynny, pam? A pwy ddyfeisiodd ffordd i lenwi donut gyda jam? Pwy oedd y person cyntaf i roi twpe ar ei gorin? Pwy oedd y person cyntaf i gael gwefr wrth wasgu plorin? Pwy oedd y person cyntaf i gyfarch trwy ysgwyd llaw? A gafodd y person arall y ffond i twll tîn o fraw? Pwy gath y weledigeth i ddyfeisio'r fari lwyd? Pwy oedd y person cyntaf i gael crush ar Alan Llwyd? Pwy oedd y Cymro cyntaf i gael tatŵ o Dafod y Ddraig? Pwy oedd y Cymro cyntaf i fynd i'r gwaith yn Nics i Wraig? Pwy oedd y pagan cyntaf i chwythu y corn gwlad? Pwy oedd y vegan cyntaf i ymddangos ar cefn gwlad? Pwy oedd y person cyntaf i godi dwybint am ddisgled o de? Pwy oedd y bachan cyntaf i roi wili ar y we? Pwy sylwodd fod fferet yn brothu, fod gwywer yn cael ei cnau, fod eirth yn cachu'n y goedwig, a hynny heb drafferth glanhau? Pwy oedd y cychwr cyntaf i fynd yn sownd mewn canw? Pwy oedd aelod cyntaf orsedd i dreialu Portalw? Pwy oedd y cyntaf i gael y fraint i wneud i archdderwydd? Pwy oedd y person cyntaf i gael hate mail ar ffurf cywydd? Pwy oedd y cwbl cyntaf i gael rhyw dros deleffon? Pwy benderfynodd fod angen pont rhwng Cymru a Sir Fôn? Jerry, beth yn ar y deg mae hyn o'n dweud. Deffrwch with ddiw. Pwy oedd y cyntaf i deimlo fod bydyn angen reidiol? Pa gog dwl benderfynodd bod rhaid cael i dot ac i bedol? Pwy oedd y person cyntaf i ddweud twll tîn i'r Queen? Ti hwn ti'r pethau amlwg, beth yw pwrpas Vaseline? Pwy oedd y bardd gwael cyntaf i odli mair a gwair? A pwy oedd y cyntaf i daro rhech ar soffa yn Harad Mair? Pwy oedd y darlledwr cyntaf i ddweud cachu ganol pnawn? Pwy oedd morwn y gro cyntaf i fod yn virgin go iawn? Pwy oedd y sais cyntaf i brynu tŷ yn Abersoch? Pwy oedd y nofed cyntaf i ddod i'r maes mewn trwsus coch? Pwy oedd y person cyntaf i adael maes ddi gyda rash? Pwy oedd y hwren cyntaf i gymryd credit card neu cash? Pwy oedd y beirdd cyntaf i gael threesome ar maes ac? A pwy yn y byd oedd y mochyn brwnt nath bentro draw am spec? Pwy oedd y person cyntaf i ddweud fod chwydon drama ddiflas? Pwy oedd y prifardd cyntaf i gael wank tra'n darllen barddas? Mae'r rhestr yn ddi-ddiwedd o'r arloeswyr dirgel cyr. Efallai cyfuneb fod yn un o'r rhain rhyw ddydd. Ond go bryn fy mod yn ddigon dewr, yn ddigon hŷn a mentrus i allu llwyddo i gario'r dydd a syniad ffres dychmygus. Ond dyna fi fy hanes i erioed, mond Siom a methiant. Ond hynna gynulleidfa dda, plis sicrhewch fy llwyddiant a chodwch holl eich cardiau gwyrdd yn uchel fel un tyrfa mwyn i fi gael cyrraedd bri y ffeinal y tro cyntaf. Diolch yn fawr.